Eli phulo lenkcubeko laziwa njenge-No Tourism Without Art lidlala indima enkulu kubantwana base-Red Location. Aba bantwana babonakalisa ukuzimisela ngelixa bebefundiswa ukuzoba, ukupeyinta nokutyala umthi ispekboom. UMbali Madlingosi ungomnye wabantwana abathabatha inxaxheba kweli phulo. Ndithanda uzoba kuyo, ndithanda nokucula kwi-art, especially kwizinto ezifana nozoba. Abantwana baphuma kumakhaya angathathi ntweni, sithetha nje bafuna ukuzenzela igama kwinkcubeko. Amagqala omzabalazo afana noRaymond Mhlaba, Ben Fihla noNceba Faku bakhulela kule ngingqi yaseRed Location. Abantwana ngabo ikamva labo lixhomekeke ebazalini babo. So thina ke ngoku ke into esiyithethayo sivuselela izazela zabazali entweni yento yokubana bagcine abantwana kolu hlobo lenkcubeko. We feel that the Heritage Society will teach the youngsters to actually have pride in their cultural artifacts, their places and their things. And if people have pride in something, then they will look after it. Bangaphaya kwekhulu abantwana abathabatha inxaxheba kweli phulo, kwaye eli nani liyakhula. Abaququzeleli bafuna eli phulo linabele nakwezinye iingingqi kulo mmandla waseNelson Mandela. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.